protarona khlaiwi ang khibwi khar thanglak. Thangnai Bidhan Sabha nirbachono chwng nukha, sudu matro nijini bekti sarthono nainani bagwi 5 bosor vote proyog khlaiwi IPFT ni candidate no prarthi khlaimani Bidhan Sabha pathokmani mungsa samung tangmaliya, borokno protarona khlaikha. Haino hai borokno tatal boital protarona khlaina bagwi norok borokni thani bo borok barta tubui phaimano. Ang bai borokni kunu bektigoto birud ya. Kintu obo se jonogonno kok rwui kok nariya borok bono protarona hinjago. Bekarno chakri rina hinwi chakri riya borok bo protarona hinjago, protarok hinjago. Bata 2000 barinai samani kok bata komri rimani abo protarona hinjago. Ang norok borokno sanai, omo hai protarona jara khainai, norok borok jotono socheton tongdi. Musuk kok sawino haino hai okra chakra simnani joto voters tei gono debotano ani khulumung yapharwi norok borok ano bwskangni salo 16 tarik February o vote riwi kwplai khlaiya hinwi ang puitu chao. Obwswk kok sawino haino hai bebakno khulumwi ani kok orono mwtharikha. Inqilab Zindabad, Lal Salam.